الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan na mga kami Islam, alhamdulillah yari na isab kita niyo nagbalik ka waktu na to ini amuin ini pangadjian long ta nakarugaing deng haamoy in pangadjian na kauna insyaallah taala karena amoy in jimajato hajaman sing kita niyo bihaon na tawakahalan sing kita niyo bihayaon amo na in agama Islam ha jaman sing kita niyo bihayaon insyaallah subhanahu wa ta'ala. Amin hitok palkato sin alim na to mulia amo na in mufti sin tawi-tawi alhamdulillah biya na sinaki ko kaina na in siya ini panagnaan alim long ta daing hatumpukan sin sama mapun alhamdulillah biya mga insyaallah subhanahu wa ta'ala in katan biya mga amoy in tumpukan sin manusia long tara hindi kato taniyo ha ini hula na to amoy in muslima ini biya sa pantun aun na hadya kaya kukuhanan na bihaon kaya tutupuran na katantan alhamdulillah amin aun na ini mga ulama ini gimuwa ding hatiap-tiap long ta tumpukan aun na sadya intausog inyakan bihan alhamdulillah sampay dayon ha mga ini bangsa Tagalog mataod na bihayaon nagpagagraduate alhamdulillah Bisaya damikyan mataod na mga ulama amoy in mga sila nakabatok nagbalik pa amin agama sa bunal alhamdulillah sumakawa na imbiyasin sila ini asal long tain puunan dahil nakapuapuan nila yato asal nag-aagama sinagama Islam na sampay dahil amin barakat simpangindo si mga kamaasan nito long tain sila nakapa ini taod pa sin ilmo amun ingat sin sila sambil na hinang day sab alim biya da sin kamataoran alhamdulillah na di na ako magpalukay in pangadjian biya na sinagi ini dungon na to long ta waktu ini sa pagbahagi-bahagian amo na in agama Islam ha amin jaman sing kita niyo bihayaon itok balkato sin mufti sin tawi-tawi wayrun na rugaing dan kan Sheikh Abdul Wahid Injo فليتفضل فضيلته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين ونصلي ونسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد mga amuin na durungog barhormat kawaktu bihayaon in mga tay manghuran agama Islam amin long ta televiewers mamaya kami magpasampay sin pagsarang sukur iban sin salam doa namo katantan sampai pakain-pakain amin kasampayan si namin ni Daud Islam ini amuin sumalam kami sin afdal at-tahiyah wa hiya tahiyatul Islam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah puji pa Allah subhanahu wa taala yari na sab kita niyo ha amoy long ta halindaul Islam program sin mga katutay manghuran kaguruhan di Sammoga City amuin pagpasaplag sin agama Islam program sin halindaul Islam magma na kato niyo katan mga muslimin di long ta Sammoga City pati na means amin aon na
development sin Islam. Hindi niya pagdawa sadya. Tagna yan to in dawa sin Islam. At niya doon sadya ha mga kamasjid-masjiran. A khutbah every Friday. Ang waktu dito ha long ta symposium, seminars, especially long ta di ha Amir Tower ini every Ramadan. Maglulukay at ini ha radio station, especially Ramadan time at tinaaw na waktu sing kaguruhan. Nabiyaw alhamdulillah at tinabukon na sadya long ta karukan insuras magawas na television na. At na meaning niya at ini nag-una na own development sin pagdawa sin Islam. Na mga katotay manghuran ha kami Islam, amuin kita niyo kaya tiyan na to at iniyayari kita ri pihapit sin Allah subhanahu wa ta'ala ha dunya ini. Amuin pihapit kita long ta ha waktu meniyot-tiyo amin long niya ad dunya khulika lakum wa antum khuliqtum lil akhirah. In dunya hinang kato sin Tuhan para kato tuod siya. At di kita maghula, di kita amin mag-amal, di kita kuan. Wa antum khuliqtum lil akhirah, maing kamu mga manusia kamu, piyapandiri kamu para akhirat. Dan sa obyat to, pagkari kita dunya, na nasabot long taha pamando sin Islam, hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, long niya amin mang-aon pa mabuhi, amin puas kamatay, puas kawapat sin Rasul sallam, na mataol kagitaan nato dinis babarapa, sayara ikhtilapan kathira. Kakitaan na to, bidda. So, amo na in happening hawak to na to bihayon. Sa long tain agaman ta Islam, masi-masi Islam. Sa indunya, hawak to bihayon, long niya, yari na kita ha modern world. Nauno ba pangatod sin Islam? Sin modern world, hawak to na to bihayon. Mataod na, long ta bihayon, hamang computer age na kita. Bihayon. So, uno ba yung pangatod sin Islam? Mataod din isang babarapa. Amuin, bukon sadya long ta timaod inakida, sin manusya, sampay na dinis babarapa, kahalan. Na subay tumtumon sin kita niyo, patutukon sin kita niyo, in Islam masi-masi. Na bukon in Islam, sokat na long ta magbiya ini na, miyabot na kita 2014, in Islam long niya mahinang biya ini. Ha? Sabab ka na aon mga katutay manghuran ha kami Islam magsambatan law nila in parman sin Allah subhanahu wa ta'ala applicable only during the lifetime of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meaning in our time buko na siya applicable. Na di ato man dari inya to mahinang kita murtad ha kami Islam. Aon mga katutay manghuran Muslim at tinabidda law niya in waktu sin Rasul iban si sahabat iban sin waktu tabihawon sa kaula-ula at in Islam amin guidance in Islam am na in Quran bukon siya applicable ha waktu na tabihawon na ito subay animan sin kita ni because in Quran applicable ya sampai mabut in adlaw kiyama di mapinda in ayat di mapinda in hukuman sin Islam. Nang kana mga tutay mangurna nga Islam in Allah subhanahu wa ta'ala asal nag-aware kato niyo own awareness palyahdaril ladina yukhalifuna an amrihi so ilong niya aware in mga tao amuin mataod kakahinang sumulang ha tiranan atau hagaid sin Al-Quran mahamulya sabab kana tumtumon sin kita minsan paunuhon in dunya ini li amin long ta lupion in dunya ini di mapinda in guide sin kita ni Muslim doon na hadwa ini pasal amon in kwansin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa sunnati
Nung si Rasul sallallahu alaihi wasallam hibin ko indo parkala ini kaniu. Indo parkala ini apabila bugbugan niyo siya. Amin ha all aspects in life niyo. Di kamu malawa sa lama-lama. Di kamu malawa sampai mabut the end of the world. Di unuin dua perkala ini, amunain amunain Al-Quran, iman sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amu yatuin subay longta hukutan sing kita niyo. Alon sin bigidan tung sing kita niyo. Amuin unu kahalan. Cuma tu di hadunya ini in modern longta na-invent sin mga scientist si mga di kita amuin longta mig den ha tiranan guide dihil kato sin Allah subhanahu wa ta'ala binin kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban amin sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di man jari longta ing kita muslimin long niya pagkainyan modern biasa bantu mga education hawak to na to biyon. Intang na yan to, kamaasan sin kita, na dito sila magpa-school si mga kanakan nila. Sabaw ka na long niin mag-school yan, makakupur. Allahu subhanahu wa ta'ala. Aon sa hamuk waktu bun na limisara nila, aon sa waktu bukun. Pasal ka na hakahalan sin dunya, in Islam, wala kiabin, in Islam, doon da. Dati na maon na long niya, Islamization of knowledge. At tinasumud kita roon, asupaya ma-introduce ta in Islam. May taang kalong ta nasabuta aon kabunal kaibanan amoy bisara si mga kamaasan sing kita niyo. Sabab kana aon na mga anak Muslim tagna nag-school wayroon foundation haaga man Islam hawak to biyaon at nagmortad na sila. Na bunal ha, kabtangan niya to. Sablong niya makakupor. Aon to the example da ko la. Bukon na kami kumawa example na dinarin. Then ha, mapun municipality. Aon na. Gimwa. Atin na bata mapun. Amuin foundation nila bukong marayo ha Islam. Hariin biyaon na hinang na siya hambuok pari dakula. Yato piyahula. Sin amilong ta sin mga Amerikan yan pihula ha United States. At na bunal imisara sing kamasan. On waktu isa bukun bunal. At na uno bukun bunal bang amuin nag-i-school ka wala mo kaya lulupahan in agama mo Islam. Wala ka nalupa sin agama mo Islam. Hiyati mo marayo in agama mo Islam. Kana mga tuan awak tu biyaon at niya asa-asal kewadiban kita. Uno istan sin kita ni Muslim ha pagpa-school ha mga longta modern knowledge sa wakto na to biyaon. Yari mga computer, yari katantan. Uno, obliged ba kita at inaamin mga di in answer niya obliged kita niyo. Obliged kita niyo katan. Pasal kana indakan sin Rasul hudil hikmah walau kana min afwahil kafirin. Kawaa in wisdom. Minsan pa inag-ulin yan kafir. Non-Muslim kawa in wisdom hasupaya mahinang mo tools pagpropagate mo sin Islam. Hangkan na mga temang hurang ng Islam biyayaon long ta bukod na sadya kita mag-concentrate dito ha mga spiritual amuin long tadaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala sampai mari pa political, pa economic, pa katantan niya to at inasubay na surun sin mga muslimin. Sabi ka na bang di ta surun matuan kahunitan. Kahunitan kita magdakwa, kahunitan kita magpasaplag sin agama Islam. Kahunitan kita mag-introduce Islamization sin long ta sin nalit kahunitan kita niya. Nabiyaon long time problema ta sa banton mga hiram sin Allah subhanahu wa ta'ala ang undi kita makaiwas min pasar si mga banking system
Sinahula ta. Pag-usaha. Naharin-harin binaybayan, yan doon. Yan doon in ganda riba. Ang pamatan, nung ta, kaingatan na singkitan niyo, in riba haram siya. Di manjari in Muslim, hatin lumakalamod doon. Sa may ta, yarira. Sabab ka na uno, hatin na kulang in kato. Amo in nag-school, qualified, maghinang habang ko, ma-introduce niya uno in Islamic banking. Yato. Naon ka ito nag-school sa mga accountant, mga CPA na, sa nakulang lack of knowledge about in Islam. Di nila ma-introduce uno in Islamic banking. Nampadi kita makaiwas. Kataan-taan kita niyo, taka-passbook, taka-ATM. Naampain kuanong niya, matan. Ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. Hialal sinallahu ta'ala in pag-business, pagdagang matmaturi, sumagawa, hiaram to in riba. So, biya diin pag long ta pag kuanong tabihin. Kana tinasubay ra in kita ni Muslimin, magtuyo-tuyo, long ta lumawang, in kahalan biya diin hikalamod, ka-introduce, diha Philippine system, Islamic banking, at supaya di naman kita niyo di naman kita niyo makakaunsin nung ta ganda riba. Na mga katutay mga huruna kami Islam, subeta analyson marayaw. Kakitaan ta kulang tuod in mga Muslim doon ha mga course, mga accountant na kulang. Because long niya kuan mahunit. Bukun mahunit. Wayron impossible pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang amuin kita ni Muslimin nagtutuyo. Amuin long ta mag-study, magtuyo, supaya makawain mga pakaradyan niya. Nabangaon na isang pasaran na to. At ini pasal kana bangin anak ta CPA kuan na yan, dakula darajat panahon na subay ta ma-educate siya ha Islam. Educaton siya ha Islam. Biya diin is in Islamic banking. Pasal yari na ha uno yun, yari na ha kaumanta. Iban yan na kita nakalalamod naghihinang. Nangkan na law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaingatan nagisingkitan niyo. Law niya talabul al-faridatun ala kulli muslimin. Natina manuntut ilmu pardo katan muslimin. Nahambok na yato. Biya side example, biya ito yung kahananta. At iniya agun-agun at away roon to mga Pilipinas. Way pa, biya spanto na ako personally, way pa ako nakarungog, nakakita sinlong niya amo in bank hati na riha Pilipin miyakad ha uno yaon ha amo in Islamic kwansya wayron pa basta na in maksud long ta din ha Western education in banking ini basta magriba na sadya nadi talong niya aon day sab katuan mga tao mga Muslim nung naghinang habang ko aon sila na uno instance in Islam doon. In Islam kasi yarus niya inta o maghinang habang ko ha amin di long na hipagdayan niya ha amin kwan niya amin survival niya sa subay siya magtuyo-tuyo amin lumawag sinhinang amin makaig siya din ha kwan niya amin ribawi yaon amin kwan sin riba so isya kwan nasada din kita magpikil biya to amin igsa amuin mag-school na kita, maghinang na kita Islamic bank. Supaya makalayo na kita ni mga Muslimin, labi-labi launta autonomous region in Muslimin Mindanao, ibang kata namin Mindanao ini amin tanga Muslim, dapat sana aon tumindog. Amin niya amin Islamic bank supaya di kita makakaon riba. Ang pahamuk na yan amin beta launta banglong nahi samaray sumin hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam kataan-taan. Hatu hadis sadya amalan mulong niya ma-perfect na in ka Islam mo. Nakalamod dito al halal wal haram.
amin long ni hikatu mangkabogbogan sin manusia al halalu wal haram. Tini al halalu long sinasul bayin wal haramu bayin. Matarang siya. Inasulal wala nawapat in halal wala natarang in haram wala natarang katu. Naudulong niya on doon wa bainahuma umurun mustabihat. On ha antara sin halal iban haram amuin biya doubtful kita niyo. Namataod mga tuan, makatutay mga kami Islam. Pasal kana in kita ini magkaon mag-inom, kumusog kita magsambahayang supaya kita makakaon, kumusog kita magsambahay supaya kita makainom. Meto. Kana ito biutang siya. Amin aun naghapin amin hawak to sin Rasul. Amon long niya intao nagamalibadat 100 of years. Inang niya magsambahayang, magbasa Quran, magtasbih katanya to. Nagkuhan mga sahaba, intaw yan, amon intaw surwa. Sakali, si Mampay ba Rasul sallallahu alaihi wasallam, long niya, mat'amuhu haram, wa masrabuhu haram, wa guziya bil haram. Paana yustajabula. Long niya, mga sahaba, mat'amuhu, in pagkaon niya yun, haram. O masrabuhu, iman pag-inom niya, haram. Wagusiya bil haram, iman simulig na. In kita ba, wala kita simulig. Magkuno tabiya da kuman yun, amin na kabata-bata pa. Atin in usaha, sin parents, sa doon ha bangko. Pwede maha. Wala kita simulig din na haram. Tabiya to. So, ito question ta ha baranta. Bang kita malasa ha baranta. Paana yung sadabula, biya din palong niya pagtayma sin Allah subhanahu wa ta'ala si mga amal. Ampain kita Muslim, alhamdulillah, masub kita to mag-ibadat. Magsambahayang, magkatantan maibadat. Labi-labi na maghaji. Masub kita maghaji. Sakali, kaya lupahan tatoy. Aun, din ha mga sin, ribawi, narata ng haji. Ang pakaingatan tabang, aun narata ng haji, sin, 1 peso, naramo. Di tayo maunin haji mo. Kana pag iyan mo dito sa maghadi yan namin pagdatong pamikat abirali ito law niya labbaik hadjan labbaik Allahumma labbaik law sin Allah subhanahu wa ta'ala la labbaika wala sa'daik di tay maun magbiya ka to go back Philippine di tay maun in hadi mo 1 peso on pa 50 centavos nakalamon nampa sampan to ning pagradyaon biya gaan na to. Gaan na to. Nabang tuan, maray in mga Muslim, nagtuyo-tuyo. Labi-labi long ta mga taga-sin, taga-arta. Nagpatindog sila Islamic Bank di Mindanao. Na long ta dito na in waktu. May tabaha, wayron nakapikil. At na magpatindog Islamic Bank. Biya sina Malaysia, on Islamic Bank nila, Indonesia, Islamic Bank, na rin mga dawla Islami aon. Yan, pasal ka na hiyalian na to yato. Adlaw-adlaw kita, magkawaha ATM, adlaw-adlaw kita, magdeposit na bangko, di na kaingatan ta in-withdraw tayo to den halan bang kahapon. Bukon ba yato nakalamod in riba rito, aon anak sinta nakawata. O dolong ni hiyaros ka, magdeposit na bangko. Sa di mo maiwasan, nakadeposit ka saving account. Naawon sadya, na ikaw ay ako nagkita pila interest habulan niyaon, pila interest ko ha tahon niyaon. In supposed to be, in interest, ayaw mo to siya withdrawon, pasal haram kay mo yan to. Haram kay mo yan to. Na mga tuwan, sipa islaw niya. Bang nakalamod in interest na withdraw mo yan to, piyami mo, amin bukas, piyami mo istarin hatabo yaon, piyangin mo kawa, so uno in kwan niya, bukong may ito haram. Yan. Akan na itulong ta in Islam subay talamuran in mga kahalan niya yan. Salmahinang siya defect sin ibadat ta po Allah subhanahu wa ta'ala. At tinasabapan di ikatayma sinamal ta. Mataod ba pakaradyaan amin nung ta kan nabiyutang sin Rasul in hika third sin hadis niya tulong niya in nasamari nila mga ulama at dinamin pasasin kahalan sin halal iwan sin haram. Mataon. Apagkaunta.
Nahawak to na to biyaon, katantaan kita niyo kasi. Then na bata-bata sampai pataw mahas, in favorite na magkaunsin mga chicken. Mahipo sadya mga KFC, mahipo sadya in Jollibee, mahipo sadya si mga Muslim. Ang kanaon waktu hahalal forum law niya stars may talong niya bukun tutukan niyo in Jollibee. Mas certified niyo sin kadihilan sin halal certification. Na inansin na mo kanila, bang mo aturun, in naglilinya ha mga Jollibee, mga Muslim katan, mga haji, mga nagtitirong katan, na sobya di na lang humadya certified, basta certified na sin tao. Sa hukmiyan, hukum sin Islam, wala pa. Sa yato na yung mga tao, majority, naglilinya, biya din pahaba niya, mga 1 kilometer na haba niya, all of them are Muslim. Nabiyarin pa hikakuan mo lang mo, haram sayan. Magkalo ko, iban si mga tawag. Biyan, mga katotemang namin. Halga, long time in Islam, wala na pinda. In Islam, hiyaram na inibatag na ito, sampay paadlaw kaya maharam na siya. Di siya ma-justified sin. Long tasin, technology tabi hawa biya di. So, wala siya agaran in sin hukuman namin. Quran mahamulya. Niya tuha tungod sinlong ta pagriba. Mataon pa mga kahalan sin mga Muslimin. Tungod long ta pag ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikian. Matarang na. Daran na hutba sin mga kaguruhan, habinay bayan, sin Sambuanga City, ataw ni Mindanao. Daran masabot, hatinain, Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbanda kato niyo katan law niya sa taftariku hadil umma ila salasa wa sab'ina firqa. Matarang yan. Nayari na limahil. Bang mo itungon biyaon, labi na din ha 73. Minsan maray tadi mabot 100, titiyo na ko man. 1,000. Yan. Nabiyat tura, ingkalan Islam di na mapinda. Masira matupa Quran, iman hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mataod, ingkalan, labi-labi, tutukan daron pasal pag-akida. Pasal amo yan in kapital mo dakula. Biasin lecture sinamuk mulo takaina, kapital dakula sin mano sa inakida, dahon sumud palyang lahad. Dahon sumud palupa punod. Inakida mareo. Akida Ahlussunnah wal Jamaah. In akida Ahlussunnah wal Jamaah, in gaide in Quran wa Sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kana mga katatay manghuran agama Islam aming nyari beyaon atina ka subaybay hati bini. Pabila kita maghinang na labi-labi nasabot in rukun sin Islam, in sambahayang naka, in puasa naka, in paghaji naka, in pagzakat naka, subay mo na tud asubuhon. Hatari kada baha akong sin Quran iman sin sunnah sin Nabi atawa bukon. Di taman dari mahinang kapital. Ini Hindu sin guru namo. In kami ini. In kami sabilal muhtadin. In kami long niya mga wahabi atau ano yun. Di taman dari. Pasal kana mga tuan amo in long sin kaimanan sad to say, aw mga magpamumbiyan. Katuan lang niya, ang kana kami maghinang ba ini, sababin kami ni mga sabilal muhtadin. Sababin kami ni mga siya. Sababin kami lang niya ini, tablig kami. In kami lang niya, mga wahabi, mga biyan. Yan natuan para sababan pulak kanat sin Islam. Simbiyak, dabi-dabi kato ini. Akida na to, wala pa na na unified. Wala pa na unified. Masih kita uno latest long ta amo ito nangaranta. Nakita na to, hawak to na to biyon. Biya ma-invite kita. Mang-aon dumatong din nga foreign country. Especially long ta dimatong na din ha mga biyadaran magkarikato, din mga Pakistan, din mga India, din mga Bangladesh. Dimatong marikato. Dimara
sin kopya puti, di mara sin kamis. Sakaliing kita magtuy na magbahan-bahan, makan. Wala ta na examine. Uno baha inakida diara si mga tao ini. Uno baha inakida. Naman na long ning katuhan, in pasampayla long niya, uno, every bukas maghrib, magkasanangan kita niyo bang makadhatari ka si Rasul. Try to observe in kakahinang nila, lugayin doon hamastid niyo. Biyan baha in kakahinang sinabi na hinang nila, ataw bukon. Tiniya, ni Islam, di man dali long niya, la takunu immaatan. Ayaw kamu agad-agad. Bang long niya makahinang marayaw, na agad kamu hinang mareho. Sa bang in asao, bang aon naroon hinang langga sara na, bukon na tarika sinabi, so na kamu di magat. Kanamang, katutay manghura na ka Islam. At ini ni biya pagpatumtum. Ang kanaong kaibanan, mga katutay manghuran, nakakuha ng mga masublong talong niya magtablig, o na waktu long nila biya lima bina in respect nila ha Quran din ha uno yun ha padailu amal biya piag sibu nila na in halga sin padailul alaman iban sin Quran ang padi man jari aun masjid nabisita na mo long niya long sin jamaah itu iulinan in padailu amal long niya bang man long niya paday lo amal minsan way na Quran ha masjid na mo. Nauno yung kahalam yat. Nabiyan mga tuan. Tumtumun na to at iniya way roon makalabi ha Quran pasalin Quran kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ha kanadi kita mandiri long niya agad lusay di mandiri. Karena kita bininan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quran iban si sunnah niya. Minsan graduate uno kau, graduate Madinah kau, Azhar kau, Riyadh kau, Libya kau, Syria kau. Wala, mayroong pagbidaan yan. Uno, dugaing Quran ha Libya, dugaing Quran ha Syria, dugaing Quran ha Jordan yan, dugaing Quran ha Madinah. Hambog na Quran tuan. Sa may naghapen na kita niyo. Bi ini. Ampa sabuto magtuy, inyong ni Al-Sari sayaw, ang kanasan biyon. Bukon mga tuan. Di manjariat to. Sabay kita niyo katantan matupa Quran mahamulya matupa uno sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana nahilo in mga uno in mga rakyat nato. Nahilo. Nahilo in rakyat nato. Dain naman natawi-tawi mari pasug mari pa union pabasilan pa Zamboanga City nahilo. Basta nagdarasin misara, alim long niya kaatuhan, alim. Sabihan. May way rumba waktu na to, amin mag-unite, long ta sin dakwa na to, sin kakahinang na to, sin kita no nagkakuan sin alim, amo yan yung kahalan, sin kita niyo. Ang kana, marita kahunitan, long sin kaibanan, di na kaingatan mangisyu long nain, paparatsayahan. Labi-labi waktu na to bayaon. Aon na mga aon na naka-graduate din na Indonesia, Surabaya, instead na in pasaplag, sin kaguruhan na waktu na tubiyonong niya in bid'ah, dalala katan, bangha agama Islam, kulo bid'atin dalala, aon na piyalabas nila, piyagawa nila, aon bid'ah hasana. Sampai aon na magpasaplag, aon na maghutba, labi-labi kamo, tawi-tawi, in mga pagmaulud, in mga katanya tuhatin harus yan long niya, dakan sin Islam. Yan, mga alim, nagka-claim, alim ulama, hafiz pa long nila. Nabunan, in kahalan yan, nasa takdir sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa, ang kanisab kita, no dihilan pikilan, hasupaya ma-unified sin kita niyo. Ma-unified sin kita niyo, in akida ahlus-sunnah wal jamaah, biya sin akida, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin hatiranan sin Quran, amin iman, amin winin ng katusunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kana mga katatayang huran, labi-labi, long ta mga ulama, na tinharin-harin na kita nyo nakagraduate ang Tuhan. Ipikita na to.
in amin unuyon in kita niyo hamanhad sin Quran katan hamanhad sin sunnah sin Nabi Muhammad SAW supaya di mahiluin mga rakyat sin kita niyo. Adapun in katantan maghapin rakyat in kakuanan uno sadya na subay kita niyo magtuyo-tuyo long ta uniton inakida uniton na to in kakahinang aturan sin Quran iban sin sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam supaya long ta in amal na to matay ma sin Allah subhanahu wa ta'ala labi-labi in pagpatumtum ini asa-asa long ta magtay mangul kita niyo labi-labi amin nagdarawa long in sila alim amo yan pasal yan in control ha mga ulama. Pasal ni ulama naghutba every Friday. Very influencer sila. Na maghutba kita ni mga tuan, ayon na to kalupan, ayon na to long tabang bukod na siya sa rasin Islam, bukod na sunna sin Nabi, ayaw na kita magpaharus sa pakaradyaan. Kuno pa kita long ta maka-amin mabaya maunin partuan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Long sin torobran intan surullah yan surkum. Mangkamuto mabango pasaplag sin agama sin tuan tabangon kita. Nalugay na sin namilong ta manghibutang ta pa struggle pila tahon na kita ng struggle buhay kita nag-success meaning something is wrong akida sin kita mayita kita wala diulang pasin Allah subhanahu wa ta'ala mayita yung mga rasul sallallahu imang sahaba at nakawa nila because sa kana pure nakida nila pa Allah subhanahu wa ta'ala mga katatay manghuran hagama Islam amoy atuin mabaya na mo hi-emphasize at amoy subay aon to unification sin da'wata unification sin paghinduta pasal sin agama ta Islam sabab na hangka Quran kita niyo hangka kiblat kita niyo hangka rasul kita niyo may ta magbida-bida in pasampay na mura-murahan din na sabab yato tugtub dito na sadya long ta biya malom na dum mura-murahan mahinang na to long ta awon makaw na to pangadya minsan na kumantiyo-tiyo na ayaw man long ta biya masakit ang mga tayo mga temangon kong mga ulama na sa tali-talian niyo marayaw pati naman kamusong matugan na ka na taliyon na marayaw bari ba imbisarasin mo tisin tawi-tawi o marambun na ba yato ataw bukon nabang bunal insya Allah subhanahu wa ta'ala asusungon adlaw pati na kakitaan na to in panji sin Islam at imaangkat di Mindanao. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yadto na kabtangan sin Mufti Kalasahan dahing tawi-tawi. Alhamdulillah sarta day sab sinamin kain na pangadyan Kyaril Kato sinambuk Sheikh Rudin Al-Aldaya. Alhamdulillah sa mga sila ini kamahangan to magpakari na sa obyad to mga iyagaw ta in waktu amin subay sila long ta maka initibaw maripa amin lokal-lokal na to ini insyaallah na kalu-kalu susungon amin jumato long tamisan sila yato tawi-tawi kakitaan sing kita ni rendi insyaallah subhanahu wa ta'ala yato sila tawi-tawi murah-murahan bang ini biya mga aon dalawayan insyaallah ta'ala panato kapatukan dain lawayan ito insyaallah jumato hajjah daing ha amin kudrat iradat sin Allah subhanahu wa ta'ala magsukur pakatan amoy ini malup ka maha waktu ini damikian ni mga sila amoy in kausbagbog sin Nidawul Islam Foundation amoy nagpalanyot sin parkala sin kita niyo masi-masi dimaragan sabab sin kamuyan imbya mga inihatay kuran sing kami alhamdulillah magsukur kaniyo katantan di ko na takitakihon bangisiyo rin nga mga sila Allahu Ta'ala rin lawi nakaingat kaniya iwan Allahu Ta'ala rin magpatup magdihil simparsukuan sinambuk-pambuk rin kato taniyo insyaAllah in kami Nidawul Islam nagpasampay sa jasin amanat sing kamukatantan insyaallah subhanahu wa ta'ala amoy in kakitaan niyo haadlaw gana-gana in piaglugtuan sing kamo insyaallah subhanahu wa ta'ala nga in kami ini minang hajaran labayan insyaallah ta'ala
amin sarta amin dumagpak kita niyo madto pa amin datunganan sing katantan ini labay ring harida iwan ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala kato tanyo insyaallah naman jari biya na sinagi in programa sin Nidaul Islam TV. Alhamdulillah wala napipinda namin biya mga aturan atau walang tangyanan ko sunnat sin programa sin kita niyo isiusim biya mga magdihil ini pangajian siya ra maghatam iban dua na paggayaray mufti sin kita niyo long ta mufti sin tawi-tawi siya na long ta maghatam sinamuin pangajian sin kita niyo dahil ha amin guru takain na yadto sampai pamin siya nabihawin sa Allah serta in kita niyo sama-sama mangindua apa Allah subhanahu wa ta'ala serta mga taufik kaniya habang mayan in programa sing kita niyo ini palanyuton sin Allah subhanahu wa ta'ala amin labi pa rin amin kikita sing kita niyo habiyaon insyaallah subhanahu wa ta'ala fal etafadol syekhna. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana inna nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ardi ya jal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma rabbana barik lana fi umurina jami'an wa sahih lana a'maluna wa barik lana fi rizqina ya rabbal alamin. Allahumma rabbana wafiqna fi a'malin tardaka ya rabbal alamin. Allahumma rabbana isma' kalimatal muslimin ala kalimatil haq li'ila'i kalimatillahi subhanahu wa ta'ala fi Mindanao khasatan ya rabbal alamin. Allahumma rabbana sabit qulubana ala dinika wa ala ta'atika subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma rabbana insuril islam wal muslimin fi Mindanao khasatan wa fi anha'il alam ammatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wadkhilna jannata mal abrari aziz ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi halqihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.